Stop, stop, stop! Kamu pikir ATM dari dulu pakai kartu? Salah basa. ATM pertama di dunia justru nggak butuh kartu sama sekali. Jadi gini, mesin ATM pertama tahun 1967 di Inggris itu pakainya cek khusus. Cek ini ada zat radioaktifnya buat verifikasi. Gila kan? Mesinnya cuma bisa keluarin satu nominal uang aja. Kartu plastik baru muncul beberapa tahun setelahnya. Ternyata teknologi canggih sekarang mulainya dari ide yang super simple ya.